visto al Barça con mucho miedo de hacer faltas muy cerca de su área y ahí pues intentan o evitan el... ¡Qué jugadita de Messi! Tira la autopase, se va de uno entre el área, vaya jugada de Messi, es el rey del fútbol, ¡qué golazo! Incluso la palabra golazo se queda corta ante la obra de arte que nos acaba de regalar el monarca del fútbol mundial. Pero qué jugada, pero qué inventó, de nuevo se lo cantamos. ¿De qué planeta viniste? Pulguita cósmica, se marchó de tres, los dejó clavados en la banda con un autopase inverosímil al alcance de los extraterrestres. Entró en el área, vio el huequito en el primer palo y con su bendito, su venerado pie izquierdo la envía al fondo de la red. El fútbol cuando lo practica Messi se convierte en otra cosa, es arte, es pieza de museo, es espectáculo puro. ¡Qué jugada del 10! ¡Qué jugada del Dios! ¡Qué jugada de Messi! Grítenlo conmigo, yo vi jugar a Messi, yo vi jugar a Messi. 20, primera parte, le cabrearon, se enfadó y le marcó al Atlético un golazo inolvidable para adelantar al Barça. También he visto al Barça con mucho miedo de hacer faltas muy cerca de su área y ahí pues intentan o evitan... 都漂亮的过人，梅西进入禁区，他就是球王，好球！进了！好球！好球这个词都不足以形容这个进球。世界足球的王者刚刚向我们赠送了一件艺术品。多么精彩的进球，简直是一项发明！我们再一次为你呼喊，你是从哪个星球来的？宇宙跳蚤！梅西过了3个人，把他们留在了边路，包括一个难以置信的人球分过，只有外星人才能这样过人。梅西进入禁区，看到进门处的空隙，用他那神圣的、让人膜拜的左脚把球送进球网。梅西踢球的时候，足球不是足球了，足球变成了艺术，变成了博物馆的艺术品，变成了纯粹的演出。这是10号的表演，这是上帝的表演，这是梅西的表演。大家跟我一起高呼：我看过梅西踢球，我看过梅西踢球。Se enfadó y le marcó al Atlético un golazo inolvidable para adelantar al